Allah korusun, bereketlesin bizim bu efirimizi, o faydalı olsun herkezimizä. Bu avşam biz kısadan okuyup lafedecez sizinnän İosif için. O bir kul, ani oldu Egipetin baş adamı. Biz okuyacez Yaradılış kiyadından. Biz oldu artık beş efir İosif için lafederiz. Onun yaşaması için. Da göreriz, nicä Allah onu koruyadı hem bereketlärdi. Siz soruşlarınızı yazın, bän durgunup da onnarı okuyacam kimi kerä. Efirin ilk payını okuyacez Bibliyadan, lafedecez, birkaç çıkış yapacez. Bundan sora sizinnän lafedecäm, sizin soruşlarınıza cuvap verecäm, sevgili dostlar. İi mi plan? Beni işidärseydiniz, koyun bir plüs, bän annayım, ani siz beni ii işidersiniz. Herkezinizä seläm. Kim bizi neredän bakêr, yazın, angı devlettän, angı ülkedän siz bizi bakêrsınız, angı kasabadan, şehirdän. Bän bulunêrım Moldovada, Gagauz erindä, avtonomiyasında, Komrat kasabasında da sizä herkezinizä seläm yollêêrım. Türk, gagauz arkadaşlarımıza, dostlarımıza selämlär hem saygılar. İosif, türkçä deerlär Yusuf. Biz gagauzlar İosif deeriz, o rus İncilindän, rus Bibliyasından girdi bizim dilimizä. İosif. Vitya Instagramda bizä seläm verer, gagauzlara seläm. Dostlar, siz şindi efirdäsaydınız, koyun layk bu efirä hem paylaşın onu. Taa çok insan görebilecek, hem bän annayacam, ani siz beenersiniz bu efiri da bu videolar sizä fayda getirerlär. Koyun layk. Biz şindi efirdäyiz Facebookta, YouTubeda, Instagramda hem TikTokta. Başlayalım okumaa Yaradılış kiyadın 41-inci başını. İosif açıklêêr faraonun düşlerini. İlk yıldan sora faraon gördü bir düş. Sansın o durêr Nil deresinin boyunda. Deredän çıktı gözäl hem besli edi inek. Da başladılar otlamaa derä boyunda sazlıkta. Sora deredän çıktı edi çirkin hem zabun inek da durdular öbür ineklerin yanında. Da bu çirkin hem zabun ineklär idilär o gözäl hem tuyan inekleri. Bu vakıt faraon uyandı. Bundan sora biz okuyêrız, ani faraon taa bir düş gördü. Da bu düşlär onu raatsız ettilär. Ertesi günü, ilerlederiz okumayı. Ertesi sabaa onun canı raatsızdı. O çaardı bütün Egipettän büücüleri hem bilgiçleri, annattı düşlerini, ama hiç kimsey açıklayamadı onun düşlerini. Düş o ruya demek. Kim bizi Türkiyedän bakêr, kim sadece türkçä, Anadolu türkçesini konuşêr, lafeder, ama diil gagauz türkçesini, yakın dillerimiz, ama biraz fark var. Siz düş lafını bilersiniz mi? Düş neyä geler? Annêêrsınız mı? Türkçä o ruya olacek, şindi modern türk dili. Ama düş sözü, düş lafı var mı sizdä? Hadi bakalım, yazın. Da şindi faraon, Egipetin, Mısırın başı, padişahı görmüş bölä bir düş. Bu düştän sora, bu ruyadan sora o başlêêr aaramaa, annamaa deyni bu düşün maanasını, annamını, neyä o geler. İlerledelim okumayı. Ertesi sabaa onun canı raatsızdı. O çaardı bütün Egipettän büücüleri hem bilgiçleri, annattı düşlerini, ama hiç kimsey açıklayamadı onun düşlerini. O zaman baş şarapçı dedi faraona. Da biz okuyêrız, ani baş şarapçı adam söleer, ani te birkaç yıl öncä, birkaç yıl ileri bän kapandaydım, hapistäydim. Kapalıydım orada. Sän beni orayı yolladın, çorbacım, padişahım. Da oradaykan açan bän gördüm bir düş. Hem taa bir ekmekçi dä oradaydı. O da düş gördü. Da biz söledik bizim düşlerimizi İosifä, da o bizim düşlerimizi dooru açıkladı bizä. Da biz annadık onnarın maanasını. Da bundan sora bu düşlär, te nicä İosif söledi, te ölä dä oldu o düşlär. Da ozaman o faraonun şarapçısı söledi: Faraonum, sän bu adamı bir çiir, da o senin düşünü sana açıklayacek. Zerä bu adamda var Allahın Ruhu. O kendi bilgilerindän, kendi filosofiyasından sölämeer bu işleri, ama Allah verer ona bu bilgiyi, bu fikirleri. Da faraon sesleer bunu. Bakın, siz tutêrsınız mı aklınızda? Biz oldu artık beş efir okuyêrız İosifin hikayesini, annatmasını. Biz yaptık çok çıkış onun yaşaması için. Ama ne şaşılacek, ne meraklı, ne gözäl bir adammış o. Çocuk kanata, küçük uşak kanata bobasını pek seslärmiş, sevärmiş. Varmış 11 kardaşı onda. Onnar hepsi toplam 12 kardaşmış. Da o 11 kardaşın arasından onu hiç sevmärmiş, onu azetmärmişlär İosiftan, Yusuftan. Da bobası baaşış yaptı, hediye verdi kendi sevgili ooluna, İosifä, ama hiç birisi sevinmedi buna. Herkezi pek biri kıskançtı, karşıydı buna. Zerä biri sevmärdi onu. Şindi bakın, küçük yaştan bu çocuk duyardı sadecä boba sevgisini, kardaş sevgisini, aylä sevgisini. Anası artık öldüydü. Yoktu onda. Sadecä bir boba sevgisi. Sevgili dostlar, biz dä yaşamamızda sık olêr, ani bizi dä insannar dolayısında beenmeerlär. Beki aylendä birisi sevmeer seni. Komuşuların, dostların, okulda insannar, çoyu insannar sana pek kötü laflar söleerlär, karşı giderlär sana. Ama var gökteki boba. Allah, o sever seni. O herzaman senin yanında. Ne dä olsa, ne dä olsa. Da İosifi, Yusufu bu iş kuvet verärdi ona. Bu inan o kadar da onda kaaviydi. Ani Allah onu bereketlärdi. Da o kardaşları o kadar da sevmärdilär onu. Bän sizä hatırladêrım, getirerim aklınıza o istoriyanı, biz artık okuduk. O kadar da sevmärdilär onu. Ani kararladılar, biz öldürecez onu. Da açan İosif gider onnara, Yusuf gider, getirer onnara ekmek, onnar çobandılar. Onnar atêrlar onu bir derin kuyuya, bir pınara, kuru pınara. Ondan sora kararlêêrlar satmaa mı onu kullaa, osa da öldürmää mi, da kararlêêrlar onu satmaa kullaa. 20 gümüş para alêrlar bu iş için. Da bundan sora İosif yaşêêr Mısırda. Potifarın evindä. Orada da o pek ii kendisini gösterer. Potifar büük bir adam, faraonun bekçilerin, askerlerin başı. Da Potifar o kadar da sever İosifi. Bir kul, bir çıfıt, yaudi bir çocuk, bir kul, ama Potifar onu çok sevdi. İncil yazêr. Bibliya yazêr. Da verer onun elinä her şeyi. O kadar da ii menecermiş o. Bundan sora bir başka bir büük zorluk geler İosifin yaşamasına. Potifarın eşi, karısı başlêêr sevmää İosifi. İsteer, ani o uyusun onunnan, yatsın onunnan, günah yapsın. Ama İosif deer, yok, yapamam bölä bir günahı. Allahın önündä bu günah, bu kötü bir şey, Allahın önündä nasıl bän yapabilirim? Bundan sora İosif deer, benim patronum, benim çorbacım Potifar bana pek güvener, pek sever beni. Nicä bän varınca ona karşı durayım, bir şey yapayım saklı ondan. Da bu karı ozaman yalan çıkardêr onun için, ani İosif kuvetlän istärmiş onu almaa, da uyumaa onunnan, da Potifar inanêr karısına, da İosifi hapisä, kapana atêrlar. Te bölä bän sizä kısadan getirdim aklınıza İosifin hikayesini. Ama bu zorluklarda Allah herzaman İosifin yanındaydı. Bakın, kul, kapanda, hapistä, zorluklar, dolayısında hiçbiricii sevmeer. Ama gökteki bobası sever. Allah sever. Onun bobası Yakov, Yakup türkçä olacek, üüretti onu diri Allaha hizmet etmää, onu sevmää. Da bu olay onun yaşamasında bölä bir temel, bir taş temel gibi kurdu. Da bütün yaşamasını götürärdi onu. Şindi bizdä var mı temel yaşamamızda? Bizdä var mı bölä bir temel taşı? Kimä biz inanêrız, güveneriz, kimi severiz, kimä dua ederiz, kimä izmet ederiz, kimä biz gelecez da kim olacek bizim yanımızda o zaman, açan herkezi bizi brakacek, açan kalacez hiçbir dostsuz. Var mı ölä birisi? İosiftä varmış. Saabi Allah. Bundan sora biz ilerlederiz okumayı. Bakın. Faraon çaardı İosifi. Şarapçı dedi İosif için, Yusuf için, faraon çaarêr onu. Onu o saat çıkardılar kapandan, traş ettilär, diiştirdilär rubalarını. Da İosif çıktı faraonun önünä. Faraon dedi: "Bän gördüm bir düş, ama kimsey onu açıklayamêêr. İşittim, ani düşleri açıklarmışın." İosif faraona dedi. Şindi bakın. Diil bän, ama Allah faraona en uygun açıklama yapacek. Ne biz göreriz? İosif kendisinä almêêr metinnik, istämeer onu metetsinnär, istämeer göstermää, ani bän bunu bilerim, bunu bilerim, düşleri dä okuyêrım, annêêrım. Yok, o deer, diil bän, ama Allah açıklayacek sizä. Bän bir instrumentim sadecä onun elindä. Ne gözäl. Ne gözäl. Bundan sora biz okuyêrız, ani İosif açıklêêr, yorumlêêr onun düşünü. Da bän sizä kısadan okuyacam. İosif deer, ani bu iki düşün açıklaması birdir, dedi İosif faraona. Allah bildirmiş sana, ne yapacek. Edi gözäl inek o 7 yıl. Edi gözäl başak, o da 7 yıl. Düşlär bir annamaya geler. Taa sora çıkan edi çirkin hem zabun inek, o taa 7 yıl. Edi yufka hem sıcak lüzgerdän kavurulmuş başak 7 yıl kıtlık olacaa annamasına geler. Da bundan sora İosif söleer, ani Allah gösterdi sana, faraon, ani 7 yıl büük bereket olacek Mısırda, Egipettä. Ama bundan sora 7 yıl kötü bereket olacek. Da sän lääzım akıllı bu bilgiyi kullanasın da toplasın çok-çok imäk, bereket bu ilk 7 yıl zamanında. Sora sän kendi devletini, padişahlıını koruyabilecän. O kadar adan sevmiş bu nasaatı İosiftan faraon, da görmüş onda Allahın ruhunu. Da dedi ona: İosif, Yusuf, bän bu günü seni ayırêrım, seçerim. Sän olacan benim saa kolum. İlk yardımcım olacan. Başbakanım olacan. Bän olacam faraon, ama sän bendän sora sän olacan ilk insan, ilk adam bütün Mısırda. Bakın, bir günün içindä Yusuf, İosif kuldu, hapistäydi, kapandaydı, da bir günün içindä kuldan, hapistän, kapandan adam olêr faraon gibi. Olêr bütün Mısırın başı. Bu işleri, bu olaylar sadecä, var nicä olsunnar, Allahın yardımınnan. Bakın, bölä bir karyera taa hiçbirindä yoktu. Bölä çabuk yukarı kalkabilsin. Ama Allah nedän bölä yapardı? Allahın vardı bir gözäl planı. Hem Egipeti, Mısırı kurtarmaa, hem dä bundan sora İosif yardımcı olsun kendi aylesinä, bobasına, kardaşlarına. Da biz göreriz, ani faraon verer İosifä bütün kuvedi onun ellerinä. Da İosif başlêêr toplamaa berekedi. Demäk, meyvaları, başka işleri, boodayı toplêêr. Da 7 yıl o toplêêr, doldurêr depoları, doldurêr hericini, hazır olmaa deyni zor zamannara, aaçlık zamanına. Şindi, sevgili dostlar, bakın, bir dooru adam vardı Mısırda, Egipettä. Da onun aşırı, onu kullanarak bir instrument gibi Allah korudu bütün Mısırı, bütün Egipettä insannarı. Bir adamın hatırından. Biz isteeriz mi ölä insan olmaa? Dooru, pak, temiz. Temiz fikirlärlän, temiz işlärlän, temiz laflarlan. Bu kadar adam kaavi inannan, bu kadar adam büük sevgiylän, hem afetmä gücünnän, afetmä kuvedinnän, duşmannarını da afetmä deyni. Biz sora okuyacez taa sizinnän. Taa bir efir açan bän yapacam Yusuf için, İosif için, biz görecez, ani İosif, Yusuf afeder onnarını, kendi kardaşlarını. Onnar onu öldürmää istärdilär. Onu kullaa sattılar 20 gümüş para için. Ama İosif onnarı afeder, sever onnarı, koruyêr onnarı, kurtarêr onnarı aaçlıktan. Ne gözäl. Hristian olarak bän, hem İncili okuyarak bän görerim, İosiftä bölä bir harakter, hep ölä, bölä bir yumuşak, sevgi harakteri. Allah bölä insannarı pek sever. Da sora bölä harakter olacek İisus Hristosta, İsa Masihtä. Taa da, taa da sevgili hem taa da aşaa kalan harakter. Zerä o Allah olarak kendisini aşaa iildecek, aşaa gönüllü, alçak gönüllü türklär deer. Ani insannar onu haça, çapraza gereceklär da öldüreceklär. O dayanardı. Da bu dayanmakta, bu sevgidä, bu aşaa boylukta, alçak gönüllülüktä onun kuvediydi. Bu halis kuvet. Halis kuvet sevgidä, afetmektä. İi, sevgili dostlar, soruşlarınızı yazabilirsiniz şindi. Paalı gagauzlar, türklär, moldovalılar, azerlär, Kırım tatarları, kim bizi şindi bakarsaydı, beki başka halklardan insannar, kim türkçä annêêr hem lafeder, soruşlarınızı yazabilirsiniz rusça hem gagauzça. Biz şindi efirdayız YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da hem TikTok'ta. Soruşlarınızı yazın. Bu tema için, başka temalar için. Что-то скрипит. Да, это мой стул. Тайна разгадана. Şindi, kaç yaşındaysınız? David Paşçı bana yazêr. David kardeşim, bän, kardeşim, dostum, bän 32 yaşındayım. Göstererim mi 32? Taa genç mi göstererim? Taa yaşlı, ihtär mı göstererim? Ya bir yazın bakalım. 32 gibi mi benim suratım, üzüm? Ya bir yazın bakalım. 32 yaşında. Selam kardeş, Sevgin Yılmaz yazêr. Selam kardeş, seni tanıyêrım. Selam sana da. İi avşamnar. Bundan sora Instagramda taa bakalım komentariy. Kim taa bizi bakêr, soruşlarınız varsa yazın. Selam, Hristozun uşakları. Aziz yazêr bizä TikTokta. Selam sana da. Yusar yazêr. Selam. Здравствуйте, Илья Иосифович, Толик пишет. Benim üürencilerim bana yazêrlar. Nadüşa yazêr, selam, selam. İi avşamnar hepsinizä. Mariya bizä yazdı YouTube'da, Mariya Malak. Tanrı sizi korusun, bereketlesin. Saa olun. Sizi dä Allah korusun hem bereketlesin. Hadi bakalım, soruşlarınız varsa yazın. Pavel bizä selam yollêêr. Amerikadan. Demäk, türkçä yazdı. Demäk, gagauzlar, türklär oradan da bizi bakêrlar. İi. Bana kimsä soruş yazardı. Bän okuyêrım mı Koran, Zerä bän çok isteerim sölemää, bän İncil okuyêrım, İncili annadêrım. Pek severim bu kiyadı. Zerä Allah için bilgi o kiyattan alêrız. Ama gözäl, pek ii bir soruş bana geldi. Birkaç kişidän, birkaç insandan, türklär bana kalsa, musulman dostlarım, Koranı okuyêrım mı bän, sordular bana. Okuyêrım bän Koranı. Okuyêrım, okuyêrım. Bendä var Koran. Rus dilindä, hem ingiliz dilindä, hem yorumnar da var, komentariylär. Arapça annamêêrım bän. O üzerä sadecä rusça, ingilizçä okuyêrım. Türkçä dä var bendä Koran, ama rusça taa derin annêêrım bän biraz. Bän rus dili hem ingiliz dili üüredicisiyim. Okuyêrım, severim aaraştırmaa, düşünmää, bakmaa. Şindi bän dä bir afta öncä okudum Koranda Miryam surasını. Sora okudum Bibliyada, İncildä, Matfey hem Luka ilk başlarını kitaplardan da gördüm, ani pek çok yakın var işlär. Hep o hikaye, hep o istoriya. Noel. Noel istoriyası. İsa'nın, İisus Hristosun, İsa Masihin duuması. Pek sevdim onu. Hristiannar, bütün hristian dünnäsı kışın Noel bayramını, İsa Masihin duumasını seviner onun duumasına, biri-birini kutlêêrlar. Ama bundan başka bän esap aldım, pek meraklı bir şey. Bän yapacam bu iş için bir efir, strim. Belki Noel, İisusun duuması zamanında yapacam. Da biz uyduracez, ne yazêr İisusun duuması için Koranda hem ne yazêr Bibliya. Meraklı olacek. Okuyêrım. İsteerseniz sizä gösterebilirim. Vardı bendä, vardı, lääzımdı, bän hazırlayım, sizä göstereyim. Orada bendä var Koranı. Hem dä taa başka soruşlar. Miryamdan en çok Kuran-ı Kerimdä bahsedilir, sevgi yazêr. İi. TikTokta soruş var. Angı kiyat en büük hristiannara deyni? Var çok kiyat, angısı taa dooru? Var çok kiyat, angısı taa dooru? Bu çok basit bir soruş. İncil. Bu kadar. İncil. Bu İncil. Bu da İncil. Şindi bakın. Bu bir İncil, ama biri bir, çevirdilär bunu, bän bunu taa çok okuyêrım. Onu çevirdilär rus dilinä 170 yıl öncä. Bunu çevirdilär 10 yıl öncä. 10, 12 yıl öncä. Bu taa modern dilä çevirili. Maanası aynı. Her şey, fikirlär aynı. Belki sözlär sinonim, taa modern sözlär, ama her şey bir. Türlü dillerä çevirerlär. Herkez annayabilsin Allahın lafını kendi dilindä. İncil, Bibliya. Bibliya. Dostlar, kim bizdä Gagauziyadan, kim belki Türkiyeyä az gitti, Bibliya türkçä İncil olacek. Sevgi yazêr. Biz Miryemä ana deeriz, onu çok severiz. Miryem, Miryem o Mariya. Biz rus İncilindä Mariya deerlär. Mariya İisus Hristosun anasıydı. İslää, gözäl, gözäl birkaç soruş verdiniz bana. Pek onnara sevindim. Açık bölä soruşlar, gözäl. Angı kiyat? Şindi kiyatlar belli. Şindi bundan sora lääzım annamaa, inanabiliriz mi biz, güvenebiliriz mi biz İncilä, Bibliyaya? Haliz mi o Allahın lafı? Onu okuyup, aaraştırıp, dua edip, isteyip Allahtan akıl, türlü kiyatlar okuyup, bakayıp, nicä bu kiyat diiştirer insannarın yaşamalarını, fikirlerini. Bakıp, uydurup onu tarihlän, hem o zamankı kiyatlar ne yazardı onun için. Bakıp bütün tarihtä 2000 yıl öncä İisus Hristosun üürencileri başardılar yazmaa İncili. Bakıp bu işlerä hepsinä, bakıp ne yazılı onda, ne prorokluklar, öncä olacek işlär yazılı oldular artık. Bunnara bakıp annayabiliriz, inanabiliriz, ani o var nicä inanmaa, osa yok nicä. Sevgili dostlar, kim bizi şindi bakêr efirimizdä, yazılın İi Çoban kanalına, siz taa diilseydiniz yazılı. Hem koyun layk efirimizä, hem paylaşın onu. Şindi bendä var sizä bir soruş. Angı temaya, angı konuya siz isteersiniz, bän efir yapayım taa, strima çıkayım, canlı yayın yapayım, hem dä angı temaya isteersiniz, bän taa video yapayım? Angı temaları siz merak edersiniz? Bir yazın bakalım. Bendä var fikirimdä yapmaa taa videolar bilim için, hem inan için, Allah hem bilim için. Bundan sora aklımda var yapmaa aylä problemaları için, hem ne İncil, ne Allah söleer, aylä zorluklarını nicä çözmäk. Ana-boba hem uşak, hem çocuklar ilişkileri için, zorlukları için hem nicä çözmää bunnarı. Bundan sora var birkaç video, ani bän isteerim çevirmää başka dildä, gagauz türk dilinä sizinnän paylaşmaa. Açtım sizä birkaç sekret artık. Ne olacek tezdä. Bän taa onnarı çıkarmadım da, sade bölä düşünerim, okuyêrım, biraz yazêrım. Plan. Sizdän komentariy başka yoksa, biz başlêêrız efirimizi. Artık yarım saat oldu biz efirdayız İi Çoban kanalında. Dostlar, siz saa olun, ani bakêrsınız bizim kanalımıza. Umutlanêrım hem dua ederim, olsun fayda sizä, canınıza, yaşamanıza. Allahın Ruhu gelsin sizin içinizä da siz kurtulmuş olasınız cendemdän. Yaşamanın maanasını bulasınız. Annadıynan, kim o İsa Masih halis. Annadıynan, ani o en kaavi, en güçlü bu dünnedä. Bu dünnedä hem ruh dünnäsindä dä. Kimdir o halizdän? Ne o yaptı bizim için? Onun sevgisini, onun kuvedini, onun yaşamasını annayıp, o diiştirecek bizi. Soruş yazêrlar TikTokta. Angı şehirdän, angı kasabadanmışım bän? Komrat kasabası. Moldova. Evropada var ölä bir küçük Moldova ülke. En az turist geler Moldovaya. Te bütün Evropa ülkelerin, Evropa padişahlar devletlerin, Evropa devletlerin arasında en az turist geler Moldovaya. Te biz bu Moldovadanız. Güney tarafında Gagauziya avtonomiyası var, Gagauziya özel bölgesi. Orada Komrat kasabası var. Küçük bir kasabacık. Ama Gagauziyanın baş kasabası. Orada yaşêêrım. İşleerim orada. Başka soruşlarınız yoksa, biz başlêêrız efirimizi. Kalın saalıcaklan, yazılın bizim kanalımıza, siz taa yazılı diilseydiniz. soruşlarınızı hem komentariyalarınızı var nicä yazasınız taa bu videonun altında. İi gecelär.